Live ken bol kha lou ni sot tan. Tuni lha hin chomcha ana bol u hitin. Tulai hi, tusuh jong hi bangin ken bol thei tapon. Koima lut lou lai bangin. Tuni lha hin, South a jong chu ka live go pon. Chomcha bou kahin bol ding ahin. Phat sot tah a kona membership hin la mi tamtah um in. Kipa thu neokhat beh a kiphong le kanop jeh ahi. Tuni lha hi chomkhat live kahin bol ahin. Membership hin la hi mi 15 ahin. Aban ban chan sim lhange. Tonghao Kipgen level 1. Aban hin Clary Veini Lhing akitin. Ama jong level 1 ahin, chule aban hin Linmin Kipgen level 1, Jungte level 1, Love Heart level 1, Thinlal level 1, Lion Esport Official Lalboi level 3 ahin, ama hi lha 8 lang hitan bol ni. Lamloisei level 1, Kimnei Lamlhouvum level 1, Khan Haokip level 1, Lovely Zojam Boinu level 1, Abigail level 1, Kaitinmang Kipgen level 1, Lalcha Haokip level 1, Ethan Khongsai level 1, mi 15 hin membership, channel membership hin lou ahin. Achung cheh uva kipa thu sangtah iphong uvin ahi. Gelkhohna lentah mong mong nei tina hin membership hin lou ahin. Kakipah e. The Fire Power in dangka 100 super chat hin bol in, ama chungin kipa thu sangtah kahin phong e. Chule super chat hin bol masa ho jong kipa thu kahin phongdoh nom in, tun lha hi screenshot kabol a kipa thu phon ding mong mong a kana koi ahin. Tun lha hin bol hi Fire Power 840 dangka za, kipa um e. Aban hin, ana bolsa ho. July 24 ni a super chat ana bol a, sopi Bravo Gangte dangka 40 ahin. Chule Israel a um sopi TL Thang Kipgen kiti le kilom in, chua amin kijihna hin, Israel pao a kijih hin kasim thei pon. Aman super chat hin bol ni April 6, 2025 lang chu hitan, Israel shekel 30. Israel shekel 30 chu eiho langa into 23, 24 ti la hung hi ding ahin. Tamtah ahi ding dan ahi chulai a hin. Chule aban hin sopi Yoel Haokip, aman jong Israel shekel 6.90, cheng 6 le paisa 90 ana bol in, hiche hi April date 6 a bol lhon nikho hi kibang ahi. Chule aban hin Kuki Sahei, ama hin dangka 100 super chat hin bol in, February 23, 2025 lang chu ahitai. Super chat hin bol ho chunga kipa thu iphon hin chan chu lang. Chule aban hin a phone hi katun tho lou le hin comment sim hi hung boi kei ding dan hin. A phone hin tun tho nge. Touna ding dan. Choi tho jing e phone hi. Seija Singson, nilhah pha, jan pha. Tulai a comment ho hi voice a reply bol thei hitan. Voice a reply khen bol jong mi phabep um tan. Gracie pa ki